Supreme Court pra Pegasus snooping scandal te talash hukum kuribole ase aha hapta pra. Itu khobor to Supreme Court pra Thursday te janai dishe. Apex Court to committee banai kena jhamela opor talash kuribo koi kena janaishe. Court janaishe ki experts khan nijor kam karone committee te hissa lobole naparibo. Chief Justice of India Ramana koishe ki Supreme Court aha hapta pra Pegasus jhamela opor talash suru kuribo hukum dibo. Ramana janaishe ki Supreme Court to aha hapta pra technical experts team banai kena hukum to dibo. Supreme Court September 13 te janai dishe ki court to center pra Pegasus to galat tarika pra cholai kena janata khan opor jasus kurishe na nai janibole ichha thakishe. Hoile bi center pra court laga hukum to mana nai, national security laga bahana banai kena. Pegasus spyware to aam aadmi, journalist aro politicians opor jasusi kuribole cholaishe koi kena inzam lagai dishe. Welcome to St. Joseph University, where our vision is to learn, discover, create, and innovate. Our university comes with a state-of-the-art infrastructure where we offer chemistry lab and engineering lab, life science lab, physics lab, zoology field work, and many more. Come and be part of one of the leading universities in the Northeast.